Sokereng Rongkimi Narendranath Teron aklam along Domahi arong aje kepaman pon nithom apharman labangso along kachepahemphu pon akehai KAAC EM Ritesh Enghi si labangso Domahi kekan nithom apharman chepahemphu pon. Bangso Domahi arong aje niphai 24 pensi pangcheng ponlo lapen patumi abangke nini kechok arni abangke lama sitame ingthur pon. Bangso lama kangthur along akehai Ritesh Enghi pensi lama ingthur ponlo. Bangso along kacherapdun Nomati VDC Britain Mohila sitame cherap chetodun lapen labangso Domahi arong aje along arpu kedo kethe keding atum cherap chetodunsi ingsamjin pen bangso Domahi arong aje pachun pon. Bangso Domahi arong aje along ahin ahin pen kachetongdun ateran aphai abangke teran 11 pusi nangpachinidun. Lapen patumi akehai Ritesh Enghi pen pherangke angno kejai pon atengke Domahi arong aje sitame methang ajutang jubatlo lapen labangso Domahi arong aje lapuson kebi pon ke ning ingsam-olo lapen kevangjilang aningkan sitame non ason cherapdunverji pusi alangli pen lamthe chepaklang pon. Den Arong pen Khorsing Bey report, Kedo Live. Asong abangke neli kachingsi a-president lo, founder president. Itum 1972 pensi kepangcheng. Also pen langdamlo pulote arta ahin ke mane 53 do. Seta hala non son rat amei abangke ahut pen ahut, pine tangka poisa kedure, pine kesung pen ahut pen ahut dodedet apot la conference abangke peningkan ke ningkan 28 lo. Ante la Karbi Anglong Autonomous Council pen fund nangpi ma nangtum aphan? Fund mane non la nelitum reception committee president alangli EM akehai alangli un-an cherapdunlo. Lahai pensi non nelitum kemang ateng pen penang an akam ke pachun ponlo. Alangliphan le chorolo. Ante kevangjilang kan sami lapuson, Abi, aningkan tin ta dopo lake. Moning abangke Tordevi, Ronglangbung. Lapen nelitum chingvai ateng ke, penap la itum Doctor Tuliram Ronghang alanglitum memorandum piji. La memorandum along laso tumi delegate meeting along nelitum chingvai do. La fund aphuthak non neli nangkarju, fund aphuthak ta nelitum hadak doji. Lapen nelitum aphan la arnisi ke restricted holiday seta nangpinai pule hai. Ason ason do, memorandum ketok. Lapen mono office ta council ta kerap longji si ning.